Kita bilang Siti Mak Rasai sadang dainya melaki ni bala buah pelang lumik lia sawa jatuh pandare laki turun sekali ke tanah tang api. Satu tiba di tanah tapi umanat turun sekali ke bake melayo si kambang mani di kandung si kambang mani uni la pelang nang gadangko sabalun ambo tiba kamari setapak jan kabaranjak sabari usah dilampaui di Coy tu lainnya orang muda tu umanat sudah nyetinggalkan kata sampai rundiang salasai dan bilang melasi mak rasai maalun melasi ti mak rasai rupanya waktu itu ngepasang pakaian bapak ju olake sarawa panjang panjui olake la baju guntiang kaliang tatel yang salu di kapalo itu bana malanya kini kalau dilihat dari jauh kalau dipandang ketampannya tak berubah dari nanilang tak bertukar dari nalamo serupa bana joayanya kok gadang sama gadangnya kok tinggi sama tingginya nanyo pasisi kari sabila nanyo bau wakatu itu iyo aye hubungnya masarato lidi tujuan Tuhan sarato yolidi tujuan itu bana waktu itu dan bilang mana jale-jale nyerantang langkah dua langkah cukui ketiga rantang panjang kain cawu panjang 9 laput tajelo di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang nempi dua dan etong malasi makasih de untung kadin ala batamu rumah mak gaenya satu batamu rumah mak gaeknya kok dan bilang sama so itu rupanya Siti Mak Rasai tampak lah gaek dari jauh tanyo batanyo sakutiku apa nantanyo si Mak Rasai o gaek ni sadang tangalaman o sadang manabe nabe o sadang malape lape arak sadang mananti ari patang bari luri ambo batanyo bari bana badan barundiang di maruma mande melasutan Palembang itu buahnya nambo tanyo lai di siko rumah liau dan etong bana jale-jale menjawab sinan mak gaeknya namande Sultan Palembang onak kandung nan datang kini Sultan di makok nanti bos Sultan di makok nan datang bari luri gaek batanya tumpak di Sultan Palembang itu anak gaek bana iyo anak duya akhirat situo indak baradi itu bana katonya kini anak seorang tongga babel yang kato sampai sama so itu o gae dangakan bana ko iyo gae ambo lai gae mendapik kaba baswaya sudah mati itu bana katonya si upiek tu menjawab sinan mak gae onde nak kandung sultan baru datang tasabui basutan yu bakato Siti Mak Rasai gaek jangan basutan yu cucu gaek bukan laki-laki cuma pakaian laki-lakinya buka saluk di kapalo
tabuka salut di kapalo tagere rambut nang panjang onde nak kandung sayang hai anak di suter Palembang nang tinggal di taluk kualo aye hitam lai juo bapak dulu menyabui onde nak kandung gadis sayang hai sadang pabilo nak kandung la bapak tu mati o gadis kini cuy ko malah di mak gae nanusa came bana tumpak diaya kontan ambo memanglah mati bapak ambo tapi mati tak boleh dikuburkan talata ate tulang bunga bakubur dalam bilik dan dalam Mandanga kato cero itu kini cuy ko meladi nak kandung kok lai cuy itu kece anak lai kabatamu juo jo bapa tapi nak tak sanang hati mak gaek badaso putih candealui anak di putih candeani anak bo mati tak nyokaban dan bilang lah mandek kanon tadi ndak Leo naik ke rumah ndak tabari kabar ke bapak Sultan balari gaek masuk itu sapu di tangan kalau bau namun gaek balari juga tinggal Siti mak rasa kama gaek kabalari semak rasa tetap menuruti cuy itu bana melanya kini dek capek gaek tu jalan dek kancang gaek balari tiba dah ulu di rumah tuen tiba dah ulu di rumah tu itu bana sama so itu indak guna dirantang lama dan bilang sinan mak gaeknya lah berang gaek satu tibon de nak kandung candealui badaso bana kau kini anak bo mati tak babilang indak ada kabar ke kami tu anak katanya kini pengajar siapik nang kau terima pengajar di mana bapak napik kata sampai menjawab candealui honde kandung dengakan bana bonan usah mande berangi usah tak jadi cero itu tumpak di badan mande diri ambo kira-kira mande jam 3 para siang Leo nak kane ante sekilen mamaki mengarung panjang tiok bulu darah mama cuy ambo seorang kini nan tahu Leo kamati bau manan iko mana beke ambo Hapo mana tuan kandung kok nyampang sampai aja nula mati tak boleh dikuburkan kok siang boleh ambo menangi kok balam dah apik galak mak usah dibari tahu karena lain itu bana umanat Leo dah ulunya cubalah pikir di mana kandung duduk pacar nang tersadai galomat air dalam lubang aja lula bilangan sampai umanat tinggal malah diambo dia kandung itu bana katanya kini indah ado kabar kamande mande nanusa berang pulo mande nanusa berang ke ambo itu umah anak di suami mande indah lama
sesudah itu kita tinggalkan mande tu kini sarato jo cande alui nalati Siti Marase anak kandung Sultan Palembang membauli dinan tujuale sarato ayo hubung nyawa dan bilang Sultan tu kini Sultan ngecalik lah dia anaknya galak sajo Siti Marase tiba dianjung ngeparangi sinan bakatolan agadi itu kini cuy kola di mande sarato gae ambo kini diturunkan malah mande dahulu turun lah gae jonde kandung biar tibo malah ambo disiko tak boleh mande dulu maladani nantinya bisa diladani cuy itu kata Siti Marase kita batenggang mande di narai cuy itu bana malah kini menjawab malah candi alui kok cuy itu nak kecek Sultan kami menurut janda kandung bakato mande Sultan Palembang onak kandung putih candi alui usaba Sultan kapayako ikon anak-anak konten Sultan Palembang inyo bukan laki-laki pajako anak perempuan banamo Siti Marase takalo dulu Sultan kabarangke kok lai anak laki-laki nyo sunamokan malah si Buyong Malang kok lai anak perempuan nyo sunamokan si Marase kini anaknya perempuan nambah namo Siti Marase urang karamat koma barangkali kini cuy ko dinak kandung kok turun kecek nagadi kami sadio turun jangan kami sadio turun yang lah turun malah mande kandung sarato malah jo siupi cande alui lah tinggal malah Siti Marase dan bilang inyo si Marase inyo ambil lidi tuju alai sarato ayu hubung nyawanya calik bapak sadang tidur mati dia memang gak elok memang gak rancak mati liu matinya roman dan kagalak cuy itu bana malahnya kini lah cuy itu lama main di bubungan teletak di anjung tinggi indah ado babaun rangi jangan kabusuk rangi bangalun kadang bilang si Marase lanyo ambil ayo hubung nyawa saratoli di tuju alai lanyo titikkan ayo hubung nyawa setitik baru nyo titikkan nyelacui malah joli di tadi kita bilangkan malah kini cukup lah 7 kali titik lah 7 lidi malah cuy mengari batang tubuhnya bakato bang apa lah dia kandung la sadang la tidur detuane pun kato ayah konten serupa orang jago lalu onde nak kandung si Marase sedang pangapen gaditi ibu sadang gilo si upiak datang cuy tu tanya di bapaknya galak sekali si Marase lah jale ambo babaju laki-laki manga kok jale dia ya perempuan onde nak kandung Siti Marase kan itu labiknya ayah orang dahulu takile ikan dalam air mo takut jantan batinonya
Bakotat ayana mala bakotat ala talua di talua bakotat dalam sangkanya mutako ayam balang tak balangnya jale cuci je kumuenyo tantu karamat indak karamatnya le jale dek kau na ulunya ambo tasabui dan karamat ambo tasabui dan ulia tapi nak kita do nak na ulia nini kan buang ayana Orang mulia nini kandung kita itu bana katanya kini nama uni pulau Banuara banamo tuanku Raja Mambang pabilo ayah ditampu bayo tetap tiba nini kandung ayah tapi nang kini sekali kok rupanya bakato dah ulunya tidak salah malah liau membanakan tak boleh sifat takabur orang takabur uduala basabo ayah nak kana yang sikilan ayah takabur dah ulunya ayah bilangkan bakai inyo basonyo ante tujuh cincin pemakan pisang kagunonya Sabo ayah mengkota kabur sadang di kapal baju banyak Cujen peluru tibu letak mati badan diri ayah Gunung dirantai lah ogadi La tujuh la cincin nopi Sadang cerita anak juayanya lah tampak balam tiga gayo maure mayang tapi pintu Salam ta'azin kabar kita tu alia jalan tentang itu tu bilang balik amadu Sadang dibuyung mula amat dunia Bakato juo kagaik rang paladang Atenggang legaik kadayo kita Bakato sinen gaik rang paladang Kini cuiko diang buyung Ko indak buyung picayo Baso lah mati Sultan Palembang Itu lape nak gajah dari siku To lape gajah nasati To suancuakan negarinya Co itu bana kecik gaik tuai Co itu bana katonyo gaik Mandanga kato caro itu Lasana ngati siamat dunia Lai jo bela kata japu Lai jo malu kata tuntui Batanyo ambo kabake gaik Lai mati sultan di gajaku Itu bala nanambo tanyo Ko itu nak nanam tanyo Ko sultan Palembang kang bilang orang karaman idu-idu Co itu bana kato gaik Ko inyo digajah tak kamati Tapi menurut takok gaik Sultan Palembang utang lah babai Lah mati dirantai 7 cincin Itu bana katonya kini Tapi bulan nak bintang mencayo Kaliang bermain bunga api Ko indak si buyung nampi cayo Kita cuba malapi gajah sati Itu bana katonya kini To bilang siamat dunia mencalik gajah nampai Nyolapi digaik gajah banyak O mano di gajah sati Parentakan malah kalian banyak Katokan bakit busana ang suruh barangkit limo-limo
Gajah tu banyak 21, itu bana melakini pamaga ladang pak gaib tu, itu bana sakutiko. Labarangke gajah limu iku dan etong sama soe itu lambek di lamu la gajah jalan basuo bukit la kanyo daki basuo lura la nyo turuni lambek di lamu la gajah jalan jauh basarang ampie juo. Tando ampie tibo lakini maalung gajah na limo tadi la dek lambek lamo di jalan la cukui hari 2 malam barunya tibo di kampung tu. La tampak mela nagari rami maalun nagari sadarami masuk di sinang gajah satio 100 gajah na limo tu kan 5 gajah nampai masuk ke daerah Sultan Palembang masuk hari siang hari. Masuknya hari siang hari satu tiba mela dalam nagari maalun waktu itu orang di kampung laba bondong. Rupanya mela si upiak Siti Mak Rasai nan 2 juaya kontennya mencari orang babondong-bondong bakato Siti Mak Rasai waya dangakan mana lai taraso de ayat ini basonya musuh na latibo. Nak kandung malah Siti Mak Rasai dangakan bana kini-kini jak tadi rasola datang jak tadi garak la tibo la tahu baso ado lawan la datang musuh dari jauh. Kini cuy ko malah de ayah biar jale musuh tu datang biar jale musuh ko tibo ayah tak dapat kini naik parang iko resiko ambo pulo. Cuy tu bana melanya kini dan etong sama so itu maalun malah nak kandung tadi nambah namo Siti Mak Rasai dek panik batangka jo bagigi batangka jo ayah konteninyo rupanya Siti Mak Rasai turun sekali dari anjung. Satunya turun dari anjung dek gajah la tampak inyo tibo dek inyo Siti Mak Rasai inyo tajun dari hati rumah la tibo di tengah laman tagak berdiri tengah jalan. Rupanya malah Mak Rasai pai nyo malompe ayah kailaman nak kandung Siti Mak Rasai iko ma cincin nak karamat cincin nenek nangku. Peragi nenek kandung ayah lakekan cincin di jari ko iyo supiak kanak parang yo nyalakekan cincin di jari bak cincin pulang kanan punya co janggui pulang karagu sesuai bana mela di jarinya kini karamat nak cincin iko kok datang lawan di muko biar seorang biar pun banyak biar beribu dihadapi kilekkan cincin di jari. Oleh batolong pada Allah mati lawan yang dihadapi kato sampai sama so itu nyokilekkan cincin waktu itu barang nanado binatang dihadapan biabi mati seluruhnya indak lama sesudah itu lah datang gajah nalimo nyecubokan karamat cincinnya nyatokan sabalu nyatonyo adokan sabalu nado tabuak maripat joakikan. Lanyato pandang hakikat labe pandang syariat lanyato bana gajah kalimu karamat cincinnya cubokan lanyo kipekan setangan nasuok 100 cincin di jarinya laba golek gajah nalimo tu latagak kaki gajah kalimonyo la mati gajah nalimo la sehari gajah nak pulang la cukui hari kutikonyo gaek paladang kita bilang bakato ke amaduni. Kini cuy ko malah dia ngamat dunia kini lah mati ko gajah nalimo kita lape bana limo lai kita bilangkan capek sajo tiok nanti bo mati jo ampe
sampai kali malape gajah 20 gajah na mati lah busuk kampung setumpak tu tinggal gajah na sati bana jo gaek bana sama pai 100 jo amat dunia onak kandung si amat dunia mula to calik ke kampung tu ambo kurang yakin bana baso Sultan Palembang kini nana dombo yakin lawan lain pulo itu bana katonyo kini Buyong abai di ombak ketek sampai di sinan balintangkan di lamun malaria nang kambang tatungkui juhola nak kandung laka sudahnya deyung itu bana malanya kini barangke gawe rampaladang 100 josi amat dunia ala latibo mana maso itu nyocalik bana yale la tampak mala gajana mati hati gawe batambai alala sanangat yang amat dunia di siku bangkit tajelo itu bana kato gae jual ladang kambo pagalaina kambo pagalai itu bana katonyo kini dan bilang sama so itu tumpak kepado melasi amat dunia calik lah digae dari jauh indah ko itu Sultan Palembang cocalik digae nyato lalu layukkan digae pandangan jauh letukikkan pandangan nampi ala jale pandang dari jauh la ampie pandangan kini la tampak orang tagak pakaian memang pakaian Sultan Palembang rupanya waktu itu tumpak de inyo si marasai la jale gae baso datangnya juga jasati 100 si amat dunia dan bilang siti marasai danyo buka salut nangadang satu tangga salut di kapalo tageri rambut yang panjangnya satu tageri rambut yang panjang lah tampak sekali malah kini jale sekali malah digae onak kandung Sultan amat dunia cucalik yang jale co pandang di buyung nyato le baso indak Sultan Palembang iko barangkali anaknya koma Sultan Palembang iko parampuan lawan kita o buyung gajanan sati paila sakubu kalian seluruhnya nak sanang bana hati ambo indak katalog domat dunia kita lawan murang karamat koma sajatanya itu bana katonyo kini gajah pai calik matinya letagak kaki ke ampeknya lalari yang habis yo gae josiamat laduni lari gae badu aja si amat dunia lah kesana ngatiang amat dunia
letak de gajah seluruhnya. Ambo indak lei ke baladang lai jual ladang kambo paga biasonyo paga ladang ambo iyo jo gajah nan 21 na Jogaja nan 21 binatarimbo takwi kagajatu asa tabaun jajak gajah binatang indak kamandatang biar babi biar harimau ba itu bana malanyo kini itulah kahatola nak kandung bagai tadi. Kita bilang gaya tu kini dua jabu yang amat dunia lala biari masa itu ma'alun waktu itu basuh bukit lanyo daki basuh laluranya turuni dan bilang gaya tu kini tumpak kepada jo amat dunia tak tentu arah tujuan ni. Hendak jali arah tujuannya cuy tu bana melanyo kini lelari gaik ya siamat dunia kita bilang siti mak rasai di kita bilang malah siti mak rasai lah mati gajah na banyak lah mati lawannya hadapinya naik ke anjuang paranginan satu tiba di anjuang paranginan dan bilang siti mak rasai nalah duduknya di kursi sampaikan tangan di atas meja sadang duduk basah nangati gaik di pelang jonan takana. Sinan simak rasai o bapak sarato melanyo kini jomande kandung ambonan disiku iku ambo melampem pasan kotak lopasan bo sampaikan kok muki pasan nanta sampaikan ambo kamande kawadoso obia diadapan mande kandung siku mande ambo bapasan bakek bapak danga diaya sabananya salamu bamban badari lap kapuri papan di tapija papan di lendo aye adang salamu badan bacari lakurui badan di tadaga tio ari manangi sama seorang bapak senangi lauk rantiku dia tu jauh ujung pandan menangi mandi tapi pintu mencari ambo dulu kabayalan dek liau mangko gule sinangi terletak di dalam
koliau malapi kamanani came mukasui indah disampaikan itu bana katonyo kini. Wak dem bilang sama so itu tumpak kainyo si makrase danga diayakan doang ambo kini nanambo malah wakatu barangke itu umanat nambo bao barangke jo pelang umi lia kami barampe samopai balimo jo tukang masak kawan ambo si kambang mani inyo diam di dalam pelang tumado nanyo jagonyo tak boleh barasa di ambo setapak yo setapak tak boleh nyo lampaui sabari tak boleh nyo lalui itu bana katonyo kini itu umanan ambo nanjo inyo sampai kini balun binyato tando umanat lai kanyo pegang ambo akatu keluar dari muaro sadang lama pelang balai angin turutan balai kan ado sajo pelang tak barasa bosangko karang nantaranca bosangko gabuo nantabao coy itu bana katonyo kini bosangko pulau nantatampu indak takiro kasih angin indak tabado kasih badai namun pelang barasa indah dek berang hati badan ambo merah mato ambo bantuk sago latabi garisi garaman ambo motajun ke dalam lawi satu motajun masuk lawi bercalik mula nama megang pelang rupanya ada orang tua basanda katiang kapal sakit malah joli bayan nan makik kan malah di punggungnya nama rakik kan katiang kapal indak bakabik dojona lain indak bakabik dengan tali sakit tu saja nama rakik itu bana katonya kini lah tumbuh tiram malah di punggungnya coy itu katonya lai itu ranggai nambo baus jangguitnya sudah panjangnya lah tu bana berpandangi katonyo memang kareju mandangnya kato caro itu menjawab sinan Sultan Palembang onde nak kanduang Siti Makrase kotak diularan tu indak tajadi lah nak kanduang oh kanagari nagadi oh gadi itu nama ogadi kanduaya itu nanaya mandeka upik nandi siko nama namo sutarajo bujang mamak konten di badan ambo kamanakan tuangku rajo mambang sabalik tahun pietara angin lawara lamonyo sampai kini lah 7 tahun tara ayo gadi jo mati leo sampai kini kelai jale tu dinangadi biala lamu dalam lawi kota aja bapantang mati indak narajan do di bangkainya indak nantalo do di tubuhnya iu banyak indak mencali itu bana kato ayahnya kini cuy kole di candi alui gorekan piak kanak nagari balik kabar kau orang kampung baso bapa adik ala pulang nambah namo sutara jo bujang tolong gugu tabu larangan impunkan orang ilmu dia nak datang rain di nagari
Mendengar kata mula dari suami ala taruinyo ketengah rumahnya turun dari anjon tinggi. Basitakan di kasolama mengasan nyari nan sapulu ala tibo di ruang tangalanyo imbau salamat bujang ngodiak kandung salamat bujang kini coyiko sawananya. Tolong gua dia tabu larangan boleh datang urang ilia jamu dia satu sampai kato baliau naninyo selamat bujang urang jaori bijaksana. Tahu dia yang dengan gendang tahu di kie kato sampai tahu di duri kaman cucu tahu di unak kaman nyangkui tahu di tenggi randa urang. Dan bilang selamat bujang nyo ambil cuma perak nyo tarui kagulang-gulang tabu nyo lambui tabu larangan adik kandung lanyo gua tabu larangan sawit manyawi tabu namanya lama nikah tabu di sampitu kata buah Jumat penyudai. Urang banyak babondong-bondong dari ilie babondong mudik dari mudik babondong ilie dari bukit datang menurun dari lurah datang mendaki. Urang sawah baluluk-luluk urang bukit barang-arang. Urang pasar babaju rancak rang pasir bakasih-kasih ba itu bana urang nambi datang. Coy itu bana urang nanti bosa banyak itu urang nan datang. Kok nambi suku bik mangubi. Kok naranda lonjak-lonjak kinan tinggi ruku-ruku. Iba itu bana banyak uman. Mendangat tabu babuni urang di makona datang ba itu kecik rang nambahnya. Coy itu banyak manusia nampata datang batungke na lumpuh datang ba ensui na lumpuh tibo da ulu na indak tabado banyak udang indak temui di kuali melimpat hari masuk banda. Indak tabado banyak orang indak temui di nagari melimpah nanye kateru. Oh maot kita bilang bana jale-jale tumpak de inyo mantinan di mudik bakato melainyo tentang narami. Kabake mantinan dilia kini coiko kamantinan dilia samba kapulang make manti. La bule kato mela kami disiko kok bule digolongkan tipi nak bule dilayangkan sadancang ala nambak basi seciok kami nanco ayam. Asa susun sapantun siria sakabek sabantuk kayu lah sayo kami dari siko menyampaikan kato bakek manti ala kok boleh mau sampai kan. Kato mantinan dilihat ko itu kecek mantinan dimudik sabalun kato kambo jawab sabalun gayung kambo sambui. O kato
kato nambah lu nambo jawab kini cueko malah dimanti nan dimudik luak lambang daripada itu sayo kami mangko dijawab cuetu bana kato inyo kami cari kato lebih dulu di mencari kato lebih dahulu mencari bule sagolong mencari tipi samosa layang coy tu katonya kini bule air dimpung bulu bule kato jomu pakat kami cari kato supakan lanya cari kato samu pakat la dapet kato na sayo la dapet rundiangan samu pakat kini ceko dimanti nan dimudik sampaikanlah kato nan dimanti sayo kami mandangakan kato sampai manti nan dimudik baru bakato kini ceko kamanti malah nan dilie kami la came malah dikanyui tagamang kami dikajatu mandanga tabua babuni nanambo tanyo bakek manti nan dilie sabot tabua babuni ado ko rando dapet malu ado ko pari antarampa ado sandi di longke urang ado tapi yang tak babaso itu buahnya kami tak hanya manti itu buahnya kami tanya menjawab malah manti nan dilihat kok itu kata disampaikanlah sayo kami menjawab walaupun ambo menjawab sendirian lah sawujud kami nambah sama itu kata manti nan dilihat walaupun seorang menjawab kata buangan tali rahim kami nambah sama sayo kami menjawabnya kini ceko di manti nan dimudik nan kata manti kami jawab nang ayung indah kata sambui kata kok lai kata jawab tumpak di tabur nambah bunyi bukan ado kata manti tadi indah ado rando dapet malu tak ado pari nanti rampak tak ado sandi di longke orang tak ado tapi yang tak babaso cuma nanado dari kami baso nalamu nalatibu namati nambah balik duit sultan banamo rajo bujang mama di sutaran Palembang nanilang salamu iko kini latibu di naga hari manti itu bana kami imbukan supaya dapat kita sayo dapat rundiangan samu pakat na liau lalamu hilang rupanya liau tara air salamu iko tara dalam lawi letumbuh sakit yo limbayan itu bana katanya kini carilah kapak yo baliwang panara sakit di punggungnya panara tiram di badannya itu bana katanya kini cuy itulah muda tara air kota aja bapantang mati mendanga tasabui rajo bujang lah babalik nan tua-tua bagadang hati datang sana hatinya datang dole sana hati parit lapa tara sokanya awak ita kuat sekali nancoy itu sama soy itu nandek santiang nyotuk kini nandek bilang anak negari lah mencari kapaknya kini lah mencari bali unggadang nampak narali otuk kini dia bilang waktu itu Sultan Palembang nandek bilang nambah nama Sultan Palembang nambah gala sutara jomudo duojo anak la kontaninya nambah nama Siti Marase cuy tu bana mulanya kini de untung kadian ala dan bilang kanari dan bilang sama so itu batumpak di
Sultan Rampalembang alanyo langsung katapian samujo anak konteninyo sarato putih candealui cukwi ya putih candeani mande di putih candealui padusi sutara jo bujang salamu itu dibacari takaban alamu pulang lindak tabado lanak kandung ola sanang lationa tong di sinan melana mande kandung candi alui onde nak kandung putih candi alui lalamu mande tak basuh iyo joka jo mande melakini mande nanindak kawatamu jo ayah salamu ikona labara tahun lamu tak basuh kini co itu bunika banyo letumbuh sakit jo limbayan di bawah kapak jo bali uang menarak sakit jo limbayan no gadi kini coiko meladi nak kandung selama pandan tak karimbo segala buat di dalam padi selama mande jo ayat tak basuh amak labur dana pandangi ona kandungi menjawab di sinan Sultan Palembang dan akan bana melakini kini dan di mandi sabananya dan akan pulo dek mintu mengalo itu nambah raguan sadang dirantau lambo japui sadang beparang lambo cubo menjapui kenaya candi alui tibo di siku mintu came pulo tatap mintu di sanang biala ambo babicanga roda mintu itu bana malakatonyo kini indak gunole dirantang lamu dan bilang di sinan jale-jale kini cuiko di Sultan nak sabana nyobanan bana kaun cuang katon bana kamamak Sultan kok nyampang na eta jadi cara itu dek lalamu jo inyo ndak basuh dek mintu tiok malam gilo manangi dek mande tiok siang nak gilo bamanu mintu lawat tambah gae kok mamang mencari jalan lain tenggang nagari nak kawin asola nak kandung tenggang nagari nak kami naso tenggang sarato jauh benyo dan bilang di sinan waktu itu dan bilang kan jale-jale tumpak kapado malah Sultan tadi alasanang hatinya kini nambah jalan anak nagari membawa kapak jauh liwang nak kapak tiada nama tinggal
cuy tu bana mulanya kini latibo mula ditapien dijapui langsung KTP lang 100 siti marase cukui jo aya konteninya 100 jo inyo candea lui cukui jo putih candea ninya cali aya kanduang di candea lui 100 jo sultan memandang mama lanyo lapekan kabeknya di tiang pelang leo bawa turun masuk air latibo anak negari baru nyotara sakit jadi bayan balaka tibo di punggung coy itu malayo punggung kane basi coy itu kapaknya bari makan indak tabado bali wong makan jangan karingi lebak tidak jangan kaluko gurih tidak jangan kacabi bar yang tidak ladikan wong cuy tu bana mulai nyokini dan bilang di sinan mama tadi lah salah seri badan diabekan nalai lo badan babali nampak kain mama tasadi pakaian angkat tendoluju laki sarawa panjang-panjang laki lah salu koto gadang 100 lekain maso itu nyesandang kain bugi lamu terpasang lah baju model lamu ba itu bana maso itu angkat tarajo nanyo pakai lupa sisi karisa bila lupa cengkang padang salai bajalan bayar yang iriang kan jurang na banyak cukui bunian mairiangkan ado salung ado sarune ado kucapi adang-adang urang mairiang bersama-sama anak negari sepanjang jalan apa kata anak negari mairiangkan sutarajo bujang uraran tau balik pulang dekan wang cuy tu lekato anyolai tumpak di badan anyo kini dan bilang sultan Palembang tadi 100 jo siti marase alat tibo di Ustana Rajo nyo naik langsung kate anjung sinarun diangan nelok Sinan barundiang maso itu arundiang nanya buek dibilang-bilang kenari ko ari melasari tula cukui 2 hari 2 malam seti marasai na di sinan bakato bake ayahnya oya kanduang rangakan bana kini cuy tu pasan mande baa kini dia ya kapulang yuko badan surang atau kok lai bakawan cuy itu bana melanyu kini tumpak ke badan dirinya kini dan etong sinan melasutan Palembang nak kandung seti mak rasai kok kini kababalik rang nangadi pulang dahulu mula nangadi kudianaya menuruti bawa kabah kamandeka anduang na
kini cuy ko mula diaya ko itu perintah ya kamu turui kini cuy ko dia kandung kini nanambo kabarangke nanado mula pusako nang kambo bao ko cincin dak katinggalai cuy tu bana katonyo kini pancabui tare tarandam iyo pambongka mula batang tabanam cuy tu bana katonyo kini ko ilang aya nantinya ilang ko ambo ka mencari tabana mambo ka menyilang cuy tu bana katonyo kini cincinnya bao dinangadi ba itu bana malanya kini Sultan Palembang tinggal kini umanat sajonyo kirimkan nak kandung Siti Marasi elo gadi balai letantu pi orang balai lawi sati rantau batua ingat jadi jaramudi salatan angin kok nyokancang itu bana katonyo kini jana bay diombak ketik jancame di alun gadang itu bana katonyo kini selatan angin menyaksikan barambui barat jo selatan angin salasai barat juo ilang gunung timbu daratan obadan batambah sansejuo cuy itu katonyo kini kato sampai runjang salasai masalah mana jo ayahnya masalam lah anak jo ayahnya pulau talam pulau tarika ketiga pulau bantu taji jawek salam maya katingga ko anak barang hake